guys, lakaw na sa guys. Tara so, paano wala na siya nag-drive guys. Kaya layo niya mong padilingan. Tara mong kauban. Tara guys. Wala kauban rin. Ay. At ito daw may Little Boracay guys. Resoro irami ani guys. Ligo mi diri guys. Kakahuyan mi diri. Amo to gasa dapitan ko. Diri dai siguro maligo. Diri maligo daw mi diri guys. Naman daw resort diri. Ay mauli ang resort diri guys. Ay mauli. Ay naay suwat-suwat di ay. Mo ni diri guys diri mi mga ligo mi diri resort na daw diri guys. Asa man? Kinsay mo pray nako. Awan na dali guys. Mo ni siya dali guys. Ang magiguan lang. Pwede mo mamalit o guys cream.